Buenas noches. Hoy no vamos a hablar de guerras, ni de ejércitos, ni de castillos sitiados. Hoy quiero contarte algo más íntimo, algo que se esconde detrás de cada banquete, detrás de cada brindis de victoria. Hoy vamos a hablar de lo que bebía un rey medieval y por qué, aunque sus copas fueran de oro, igual moría de sed. Antes de empezar, acomodate, respira lento y contame en los comentarios desde dónde nos escuchás y qué hora es allá. Siempre me intriga imaginar en qué rincón del mundo alguien se duerme, o no, con estas historias. Soy Relatos para la Almohada y esta noche vamos a entrar en las bodegas más oscuras de la Edad Media. Imagina despertar en un palacio húmedo. Las paredes resuman agua. El techo está ennegrecido por el humo de antorchas que nunca se apagan. Sos el rey. Y al costado de tu cama, sobre una mesa baja, no hay un vaso de agua cristalina. Number Hay, un cuenco de madera con cerveza turbia. Una cerveza espesa, apenas fermentada, que sabe más a pan líquido que a bebida. Esa es tu primera medicina contra la sed, porque en la Edad Media el agua era sospechosa. El agua corría sucia por zanjas abiertas, mezclada con sangre, con basura, con heces humanas. El río que bordeaba la ciudad era un cementerio líquido. Beber agua era, casi siempre, beber enfermedad. Y hasta los reyes lo sabían. Por eso, la cerveza y el vino eran más seguros. O al menos, eso creían. El rey desayunaba cerveza ligera, a veces llamada cervicia, apenas más fuerte que un jugo fermentado. Los campesinos también la tomaban, incluso los niños. Era más seguro beber pan líquido que agua envenenada. Pero el rey podía elegir. Y lo suyo no era solo necesidad, era prestigio. Al mediodía, las copas ya no se llenaban de cerveza común, se llenaban de vino. Vino traído en barriles desde tierras lejanas. Vino de Borgoña, de Castilla, de Grecia, de Italia. El color rojo profundo era símbolo de poder. Cuanto más oscuro, más fuerte, más caro. Cuanto más dulce, más exótico, más envidiable. Pero había un problema. El vino medieval no era como el de hoy. No se guardaba en botellas de vidrio. No se conservaba en condiciones controladas. Se avinagraba rápido, se agriaba, adquiría olores a humedad, a madera podrida. Por eso lo mezclaban, con miel, con especias, con hierbas, canela, clavo, nuez moscada, pimienta. El vino no era solo bebida, era una pócima, un disfraz para un líquido que en realidad estaba medio muerto. Y mientras el rey brindaba, el cuerpo se saturaba de alcohol. Los dientes se manchaban, la boca se secaba aún más. Y la paradoja era cruel. Cuanto más bebía, más sed tenía. La deshidratación no distinguía coronas. Los banquetes reales eran mares de vino, pero no había una sola gota de agua limpia sobre la mesa. Había supersticiones también. Se decía que el agua debilitaba el ánimo, que enfriaba los humores del cuerpo, que apagaba la fuerza del espíritu. Un rey fuerte no podía beber agua. Un rey fuerte debía beber vino. Y cuanto más, mejor, porque en la Edad Media beber era demostrar que estabas vivo, hasta que el hígado decía lo contrario. En Inglaterra, Eduardo el IV se desplomó en un banquete con la copa en la mano, ahogado en su propio exceso. En Francia, Luis X murió de una crisis intestinal tras beber litros de vino caliente con especias. En Castilla, Enrique IV era conocido por sus fiebres constantes, alimentadas por el alcohol y por las aguas turbias que a veces, en secreto, intentaba probar. Los médicos lo prohibían. Decían que el agua traía melancolía, que el agua era cosa de pobres. Y así el agua fue condenada y con ella también los cuerpos que la necesitaban. En los castillos, las bodegas eran más importantes que las bibliotecas. Miles de barriles alineados en la penumbra, custodiados como tesoros. El vino era oro líquido. Y los reyes no entendieron que, al llenarse de él,
se vaciaban poco a poco de vida. Los médicos de la corte no recetaban agua, recetaban vino. El vino era medicina, alimento y hasta plegaria líquida. Se lo mezclaba con hierbas para curar la fiebre, con especias para calmar la tristeza, con miel para fortalecer la sangre. Pero lo que en verdad fortalecía era la costumbre de beber hasta olvidar. El rey nunca bebía solo. Cada copa era probada antes por un catador, un hombre de confianza, aunque esa confianza nunca era completa. Un sorbo, una pausa, una espera. Si al cabo de unos minutos el catador seguía respirando, el rey tomaba. Y aún así, la duda se mantenía, porque el veneno no siempre mata rápido. A veces se esconde en el tiempo, como un secreto en la garganta. El miedo al veneno era tan grande que los reyes creían en objetos mágicos. Copas de unicornio, decían, cuernos de narval tallados, vendidos como reliquias, donde el veneno burbujeaba si era servido, piedras preciosas incrustadas en los cálices, supuestamente capaces de neutralizar cualquier tóxico, supersticiones costosas que llenaban las mesas, más valiosas por la fe que por la ciencia. La ironía era cruel. La mayoría de esos objetos estaban montados en plomo o en estaño, y el veneno, lento, no venía de los enemigos, sino de la misma copa real. Los cronistas de la época describen a reyes con dolores de estómago constantes, orinas negras, fiebres misteriosas, el plomo de las vasijas, el estaño de los platos, el cobre de las ollas, todo se filtraba en la bebida. Lo que parecía lujo era, en verdad, un lento suicidio, pero nadie lo sospechaba. Si un rey se enfermaba, se culpaba al aire, a los humores, a la voluntad divina, nunca a la copa que él mismo levantaba 3 veces al día. El pueblo miraba esto con cierta rabia. Mientras ellos bebían agua turbia, el rey se ahogaba en vino. Pero las dos orillas llevaban al mismo río de enfermedad. El campesino moría de cólera, de disentería, de pestes nacidas del agua sucia. El rey moría de gota, de cirrosis, de envenenamiento por metales. Unos de sed, otros de exceso. La muerte, al final, servía la misma copa. En algunas cortes se pensaba que la sed no era física, sino espiritual. Por eso se organizaban banquetes interminables, donde se bebía hasta perder la razón. Crónicas francesas cuentan de reyes que se tambaleaban en las misas, incapaces de sostenerse, con los labios manchados de vino. Se decía que Enrique II de Inglaterra solía ordenar que se mezclara su vino con sangre de toro, convencido de que así ganaba fuerza y virilidad. El resultado fue lo contrario: debilidad, fiebres, alucinaciones. Y sin embargo, nadie lo detenía, porque la copa era símbolo de poder. Un rey que no bebía era un rey sospechoso, débil, casi un impostor. Beber era mandar. Beber era demostrar que el cuerpo podía resistir más que el de los demás. Y en esa demostración muchos se hundieron. La paradoja medieval era clara: cuanto más bebías, más sed tenías. Los cuerpos reales se secaban desde adentro, resecos por el alcohol, hinchados por la enfermedad. En los funerales, los médicos abrían los cuerpos y encontraban hígados duros como piedra, venas obstruidas, estómagos destrozados. Pero la tradición no cambiaba. El nuevo rey heredaba la corona, la mesa y también la copa. Mientras tanto, en los monasterios, algunos monjes sabían la verdad. Guardaban agua en pozos profundos, la filtraban con arena, la hervían con hierbas. El agua pura era un secreto de pocos, un tesoro que el rey ignoraba, porque prefería el brillo del vino al silencio transparente del agua. Así, entre supersticiones, venenos ocultos y rituales de poder, los reyes medievales bebían cada día su propia condena, una condena servida en copas de oro, que al final no valían más que un balde de agua limpia. Imagina la sala del banquete, larga,
fría, con muros de piedra que devuelven cada eco. Las antorchas arden mal, largando humo que nubla el aire y quema los ojos. En la mesa las copas esperan. No son de cristal fino, como las que hoy conocemos. Son pesadas, metálicas, llenas de imperfecciones. El vino rojo tiñe su interior, mezclado con trozos de especias, cortezas de canela, granos de pimienta. Cada sorbo no es solo bebida. Es un cóctel de sabores intensos que arde en la lengua y calienta el estómago. Los criados llenan las copas sin pausa. Se acercan con jarras enormes de barro o de metal que huelen a fermento viejo. El rey no puede permitir que su copa esté vacía. La copa vacía significa debilidad, significa silencio. Y el silencio en un banquete es un insulto. El rey levanta la copa y todos lo imitan. Un gesto, un brindis, una orden disfrazada de celebración. Después, un trago largo. El vino baja espeso, fuerte, dejando manchas en los labios, en los dientes, en las mangas de las túnicas. Las carcajadas retumban, las voces se mezclan, la música de los juglares lucha por imponerse al ruido, pero detrás de la risa siempre hay tos. Siempre hay un gesto de dolor en la cara de alguien que bebió demasiado rápido. Siempre hay un sirviente que recoge discretamente el vómito de un noble en un rincón, con un trapo sucio. Los banquetes podían durar horas, horas en las que no se bebía agua. El agua era sospechosa. El agua era para los pobres, para los animales, para los enfermos. En la corte, lo puro no era el agua, lo puro era el vino, porque se creía que había sido tocado por Dios en la misa. Las consecuencias se notaban en los cuerpos. El rey, inflado por la bebida, sudaba copiosamente, incluso en pleno invierno. Las mejillas rojas, los ojos vidriosos, la respiración entrecortada. A veces se quedaba dormido en medio de la mesa, con la copa aún en la mano, derramando el vino sobre el mantel bordado. Los médicos lo llamaban exceso de bilis, calentura de la sangre. Hoy sabemos lo que era, intoxicación. Los nobles que lo rodeaban no estaban mejor. Muchos sufrían gota, una enfermedad que los dejaba cojos e incapaces de caminar. Se los veía arrastrar los pies por el salón, entre gritos de dolor, mientras aún levantaban la copa para no ser menos que el rey. El vino era un látigo disfrazado de privilegio. A veces, entre plato y plato, se servían bebidas más raras. Hidromiel con hierbas, cerveza oscura hecha con agua estancada, licores espesos que ardían como fuego. Algunos reyes exigían bebidas exóticas, jugos de frutas traídas de tierras lejanas, mezcladas con vinagre para conservarlas. Pero nada calmaba la sed real, porque la sed no era física, era un símbolo. Un rey debía beber hasta que los demás se convencieran de que su cuerpo estaba hecho de hierro, aunque por dentro se estuviera desmoronando. Los rumores crecían en las cocinas. Se decía que los reyes orinaban sangre, que sus noches eran una cadena de dolores de estómago y vómitos, que necesitaban purgas constantes, enemas, sangrías para equilibrar los humores, que los médicos les hacían beber brebajes de vinagre con azufre, convencidos de que eso expulsaría el veneno. Lo único que expulsaba era la vida. Y sin embargo, cada mañana la copa volvía a estar lista, porque no importaba el dolor, no importaba la enfermedad. El ritual debía cumplirse. El pueblo esperaba escuchar noticias de grandes banquetes, de largas noches de brindis, como si eso fuera prueba de que su rey era fuerte. La verdad era más oscura. Cada banquete era una batalla perdida contra el propio cuerpo. El vino real no solo mataba al rey, mataba la razón. Algunos gobernantes tomaban decisiones cruciales con la mente nublada. Firmaban tratados, declaraban guerras, castigaban inocentes bajo el calor del alcohol. Lo que se servía en las copas no era solo vino, era poder, locura y condena, todo al mismo tiempo.
Y así, noche tras noche, el rey bebía, reía, brindaba, hasta que el cuerpo se quebraba, hasta que la sed, esa sed eterna, se volvía más fuerte que el trono. En la Edad Media, el vino no era solo bebida, era medicina, era ritual, era superstición. Cada sorbo tenía un significado oculto, como si los dioses o los demonios hablaran a través del líquido rojo. Se creía, por ejemplo, que el vino caliente curaba la melancolía, que si se mezclaba con miel podía levantar a un enfermo de la cama, que el vinagre, en cambio, servía para limpiar el cuerpo de los males invisibles. Así que los reyes, entre banquetes y ceremonias, bebían lo que les ofrecían los médicos con túnicas largas, cargados de libros llenos de recetas imposibles. Un rey podía empezar el día con un vino aguado para los humores. Al mediodía, una copa de vino fuerte para dar valor en el consejo. Y antes de dormir, un brebaje oscuro con hierbas y especias que olía más a veneno que a remedio. El cuerpo real nunca descansaba. Era un campo de pruebas, un experimento continuo. Los médicos juraban que la sed constante era signo de exceso de bilis o de la influencia de los astros. Algunos decían que Marte inflamaba la sangre, otros que Saturno secaba los huesos. Cada síntoma tenía su planeta. Cada tos, cada vómito, cada mareo se leía como un mensaje del cielo. El pueblo también tenía sus creencias. Si un rey bebía demasiado, se decía que los campos se volverían estériles. Si bebía poco, que el reino entraría en guerra. El rey debía beber por todos, como si su garganta fuera la garganta del mundo entero. Un rey con sed significaba un reino condenado, y por eso había rituales extraños. Se colocaban piedras preciosas en las copas, convencidos de que podían neutralizar los venenos. El rubí se asociaba con la vitalidad, el zafiro con la pureza, el diamante con la inmortalidad, pero esas piedras no hacían nada, salvo raspar los labios del rey al beber, dejándole pequeñas heridas que se infectaban en silencio. Los catadores también participaban del ritual, bebían antes que el rey. Esperaban unos minutos mirando al suelo con el corazón acelerado. Si seguían vivos, la copa se entregaba. Muchos murieron así. Otros aprendieron a reconocer el sabor del veneno mezclado con el vino. Amargor extraño, aroma metálico, una densidad fuera de lugar. Pero nunca era seguro. Siempre existía la posibilidad de que la copa real llevara escondido el fin del trono. Había incluso supersticiones sobre cómo beber. Un sorbo largo podía traer fortuna, uno corto, deshonra. Un brindis mal hecho podía invocar a la desgracia. Se decía que si el vino caía al suelo, era el alma de un antepasado que lo reclamaba. Y si alguien derramaba una copa sobre la mesa del rey, esa persona no sobreviviría mucho tiempo. Las crónicas cuentan de reyes que llegaron a desconfiar del agua bendita en la misa, que temían que en la copa del cáliz hubiera algo más que vino sagrado. La fe se mezclaba con la paranoia y cada sorbo se volvía un acto de coraje. Al final, la copa era un arma disfrazada de lujo, una prisión líquida que el rey debía beber todos los días. Y cuanto más bebía, más aumentaba la sed. Una sed que no era del cuerpo, era del alma. El alma de un hombre que podía tenerlo todo, menos paz en su garganta. Mientras el rey levantaba copas de oro llenas de vino especiado, el pueblo apenas conocía el agua limpia. El campesino bebía lo que podía, agua de charcos, de pozos compartidos con animales, de riachuelos que arrastraban estiércol y cadáveres de ratas. Agua espesa con olor a barro y a hierro. Un sorbo podía ser alivio o sentencia de muerte. Por eso el campesino, como el rey, también evitaba el agua, no por lujo, sino por miedo. Fermentaban cereales hasta convertirlos en una cerveza débil, aguada, apenas con alcohol.
Se la llamaba cervicia y era tan común que hasta los niños la bebían desde pequeños. Era más segura que el agua, pero también más pesada, más turbia, más amarga. Un líquido que calmaba la sed, pero nunca la quitaba del todo. En las aldeas, la bebida estaba marcada por la estación. En verano, cerveza ligera que fermentaba rápido y se echaba a perder igual de rápido. En invierno, caldos calientes mezclados con vino barato, espesos y ahumados. A veces, solo hervían agua con hierbas para engañar al cuerpo. La sed nunca se apagaba, solo se disfrazaba. Y sin embargo, mientras el campesino compartía un cuenco de madera con toda la familia, el rey tenía copas de plata, piedras incrustadas, catadores y oraciones. La diferencia no estaba en la pureza de lo que bebían. Los dos bebían veneno, uno en forma de agua sucia, el otro en forma de vino sobrecargado de especias, azufre, plomo y supersticiones. Los monjes, guardianes del saber, fueron de los pocos que buscaron un camino distinto. En los monasterios perfeccionaron la cerveza. Aprendieron a fermentar con más cuidado, a medir las hierbas, a sellar barriles. Convirtieron lo que era veneno en un alimento. Pero esas técnicas tardaron siglos en llegar al pueblo. Y mientras tanto, la sed seguía gobernando vidas. Había aldeas enteras que creían que beber agua de ciertos manantiales traía suerte. Otros pensaban que el agua de lluvia recogida en mayo curaba enfermedades. El campesino no bebía solo por necesidad, bebía con miedo, con esperanza, con superstición. Lo mismo que el rey, porque la verdad es que nadie en la Edad Media conocía lo que hoy llamaríamos sed saciada. El líquido estaba en todas partes, pero el alivio en ninguna. Y así, tanto el campesino como el rey bebían cada día como si el mundo pudiera acabarse en el siguiente sorbo. Así va. La sed no perdonaba ni a mujeres ni a niños. En las casas humildes, lo primero que un recién nacido probaba no era leche materna limpia. Era leche mezclada con cerveza aguada, porque decían que calmaba los cólicos y ayudaba a dormir. Un niño de 3 años ya bebía la misma jarra de cerveza débil que su padre. Era normal, tan normal que nadie lo cuestionaba. El agua sola era para animales o para desesperados. Las mujeres también tenían sus rituales líquidos. Antes de dar a luz, se les daba vino mezclado con hierbas para fortalecer la sangre. En los días de fiebre, bebían caldos espesos con especias y grasa animal, convencidas de que el calor expulsaría la enfermedad. Algunas llevaban colgado del cuello un pequeño frasco con agua bendita tomada de fuentes sagradas, que usaban más para frotar el vientre que para beber. Creían que esa agua podía proteger al hijo no nacido, pero nada de eso las libraba de la realidad. El embarazo en la Edad Media era vivir con sed constante, en medio de olores penetrantes, humos de leña y agua insalubre. Y muchas veces las mujeres morían no de la fiebre del parto, sino de la deshidratación después de días de perder sangre y no tener nada más que un cuenco de cerveza agria para sostenerse. En las aldeas, los rumores sobre el agua eran ley. Se decía que si una mujer bebía del mismo balde que un hombre antes de casarse, quedaba marcada para siempre. Que si un niño bebía agua de río al caer el sol, los espíritus de los ahogados se lo llevarían en sueños. La sed estaba entrelazada con el miedo, y el miedo con la vida diaria. Incluso los nobles tenían supersticiones sobre sus hijos. Muchos reyes y reinas daban a los príncipes vino aguado desde muy pequeños, convencidos de que el agua debilitaba y el vino fortalecía. En realidad, lo que hacían era envenenarlos lentamente, igual que a ellos mismos. La sed de poder se mezclaba con la sed real, y los cuerpos pequeños cargaban el mismo destino que los grandes. El llanto de un niño en la noche podía ser hambre, podía ser frío,
o podía ser simplemente sed. Y muchas veces lo único que recibía era un trago de cerveza rancia. La infancia en la Edad Media no sabía lo que era beber agua limpia. Lo más puro que probaban era la leche tibia de la madre, pero aún así pronto era reemplazada por el mismo veneno cotidiano que destruía a toda la sociedad. La sed era herencia, una herencia invisible que pasaba de padres a hijos, un castigo que no distinguía edades, ni coronas, ni miserias. El agua en la Edad Media no era solo un líquido, era un símbolo, un misterio, un campo de batalla entre lo sagrado y lo maldito. En los sermones, los curas decían que el agua bautizaba el alma, que purificaba, que era el primer contacto de un niño con la gracia divina. Pero en las aldeas, la misma agua bautismal era sospechosa. Si la guardás demasiado se pudre, decían, y algunos la escondían en rincones oscuros para usarla como amuleto contra la peste. Los monasterios, mientras tanto, se convirtieron en verdaderas fábricas de líquidos. Los monjes hervían agua, destilaban hierbas, fermentaban cereales, inventaron cervezas más fuertes, licores medicinales, tónicos de miel. Lo hacían con devoción, convencidos de que cada sorbo era también una oración. El vino del altar, el mismo que se usaba para la misa, era considerado intocable. Beberlo fuera del ritual era un sacrilegio, pero los propios sacerdotes lo hacían en secreto, bajo el pretexto de probar su calidad. Nadie los cuestionaba, porque la iglesia también tenía sed. El agua de pozo, en cambio, era mirada con desconfianza. Se creía que en el fondo de esos agujeros vivían demonios que podían trepar por la cuerda y meterse en el cuerpo de quien bebiera. Por eso, muchas aldeas rezaban antes de llenar el balde, no para agradecer, sino para rogar que lo que saliera no trajera desgracia. Había lugares en los que el agua misma se volvió santuario, fuentes milagrosas, manantiales donde decían que la Virgen se había aparecido, pozos donde habían muerto mártires. Miles de peregrinos caminaban semanas solo para beber un sorbo, convencidos de que esa gota curaría la lepra, el dolor de huesos, la ceguera. Algunos sanaban, otros no. Pero todos regresaban diciendo lo mismo. El agua era distinta. Quizás era fe, quizás sugestión, quizás solo que, por una vez, habían bebido agua limpia. El contraste era brutal. El rey llenaba su copa de vino envenenado con plomo, creyendo que bebía poder. El campesino se arrodillaba ante una fuente, creyendo que bebía milagro. Y en ambos casos, la sed seguía intacta. En los conventos femeninos, las monjas bebían en silencio. Muchas practicaban ayunos tan extremos que solo mojaban sus labios con agua bendita, convencidas de que así se acercaban a lo divino. Algunas morían de inanición, otras de infecciones, otras de sed disfrazada de devoción. El cuerpo se secaba en nombre del alma, y nadie lo llamaba enfermedad, lo llamaban fe. Así, la Edad Media convirtió el acto más simple del mundo, beber, en un ritual cargado de supersticiones, de rezos y de culpas. El agua podía ser bendición o castigo, podía ser vida o podía ser muerte. Todo dependía de quién la servía, de dónde salía, de qué palabras la acompañaban. La sed nunca era solo sed, era también miedo, era también esperanza. En la Edad Media, controlar lo que se bebía era controlar la vida misma. Los señores feudales imponían impuestos sobre el vino y la cerveza. El campesino que intentaba fermentar su propio grano en secreto podía ser castigado, porque hasta la sed estaba sujeta al poder. El agua de los ríos pertenecía al señor del castillo. Incluso el pozo del pueblo, ese agujero oscuro del que dependían cientos de almas, podía ser cerrado por orden del noble si había deudas o rebeliones. El poder se bebía, literalmente.
Quien tenía acceso al vino más claro, a la cerveza más fuerte, a las fuentes que no estaban envenenadas por desechos, tenía también la capacidad de decidir quién vivía y quién se debilitaba lentamente. La sed era una cadena invisible que mantenía al pueblo sometido más que las espadas. Y el rey no lo entendía. Creía que alzando su copa de oro rebosante de vino demostraba fuerza cuando en realidad mostraba fragilidad. Porque ese mismo vino estaba contaminado. Porque esa misma copa escondía veneno. Porque su propio cuerpo se estaba secando mientras él brindaba. El pueblo, en cambio, aprendió a sobrevivir entre el hedor, la suciedad y el miedo. Un trago de cerveza débil, una infusión de hierbas hervidas, unas gotas de agua recogidas de la lluvia. Era poco, era miserable, pero era suficiente para engañar a la muerte un día más. Así fue como la Edad Media enseñó una lección cruel y silenciosa, que la sed no distingue tronos, que la copa más lujosa puede estar tan vacía como la calabaza más pobre, que a veces beber demasiado también es morir de sed. Hoy lo sabemos, pero ellos no. Morían de exceso, morían de escasez, morían de costumbre. La sed medieval no se apagaba nunca, solo cambiaba de dueño. Y ahora que cerramos esta mesa oscura del pasado, quiero agradecerte por quedarte conmigo esta noche. Si este relato te hizo pensar, si te ayudó a imaginar o simplemente a dejarte llevar por otro tiempo, podés dejar tu suscripción al canal y contarme desde dónde estás escuchando. Siempre es un misterio hermoso saber desde qué rincón del mundo nos unimos en estas historias. Soy Relatos para la Almohada y te deseo que esta noche, al menos vos, bebas un sorbo limpio antes de dormir.